Og ég sagði við hann, sko, ég búinn að vinna hér í 12 ár og kaffitíminn hefur alltaf verið klukkan 4. Og þá sagði hann eitthvað svona, já, það verður nú að láta kanna það. Kanna það, sagði ég. Ég veit ekki betur en það hefði alltaf verið á hreinu. Og þá fór hann eitthvað maldi í móðun og segja, alltaf á hreinu, ég meina, það nú afstætt. Ég lendi í þessu líka út af skúrnum, sko. Það ætlaði að fá lyklana á skúrnum hjá honum. Þá var hann bara með eitthvað kjaft og hvað, hefur þú einhvern rétt á að fá þessa lykla? Þá sagði ég bara, þú veist, með þeim, heyrðu, ég þarf að ná í verkfærin handa strákunum. Og þá var hann bara, þú veist, hvað, geta þeir ekki náð í verkfærin sjálfur? Hvað, ert þú einhver þjónn fyrir þá? Og þá bara lét ég hann heyra og sagði bara, hey, please maður, ég er búinn að ná í verkfærin frá því ég byrjaði, bara give me a break. Þú veist, steinhélt hann kjafti. Nei, hann er að koma hana. Jæja, hvað segið þið, piltar? Er ekki allt í sjómannum? Jú, allt í sjómannum. Jæja, bara allt í þessu fína. Nú þið örugglega að pæla, af hverju er partí hjá þeim? Það er vegna þess að við erum að halda upp á það að 50 þátturinn er að fara í loftið. Og okkur langar að bjóða ykkur með í partíið. Gjörið svo vel. Heyrðu, svo sagði ég við hann. Heyrðu, þú er að pæla mig. Til hamingju með afmælið, elskan. Takk. Hvað skildi þetta nú vera? Takk, elskan. Glæsilegi skór. Ég vart ekki bara ánægður með þá. Keypti þá í kólaportuna af einhverjum sígauna. Kostuðu samt og ekkert, alveg eins og nýr. Heyrðu, ég er bara að hugsa að fara út að labba, elskan, í nýju skónum. Jæja, elskan, vertu ekki lengi. Nei. Hann er því miður dáinn. Við fórum í gegnum fötin hans og þar var ekkert heillegt nema þessi skór hérna. Hérna, Benni bróðir. Ég veit hann hefði viljað að þú fengir þá. Elskan, ég keypti þessa skó í Kattavinafélaginu fyrir spottprís. Þeir eru alveg eins og nýir. Skór dauðans. Þurrið. Og það er setja á hann fyrir 1000 kall. Og hvað? Ekki það maður komist nú langt fyrir 1000 kallinn. Það er ekki mér að kenna. Nei, ég var ekkert að segja að væri þér að kenna. Ég var bara að segja að bensín er orðið hans í dýrt þar. Já, ég get ekki gert með því. Nei, ég veit það. Ég meina, þú bara ert að vinna þína vinnu. Ég var bara að segja, þú veist, maður á börn og svona og þarf að keyra þau út hvipinn og hvappinn. Ég er fráskilinn, sko. Það er ekki mér að kenna. Þú sétt fráskilinn. Nei, ég var ekkert að kenna þér það. Það er að, þú veist, að yngsta dóttir mín er veik og svona og maður þarf að skutla henni út allt og svo er allir að biðja mann að keyra sig hitt og þetta og veist hvernig þetta er. Já, ég meina, ég get bara stælt á fyrir 1000 kall. Auðvitað, ég er ekkert að fara fram á neitt annað, sko. Hvað er þetta að gera í kvöld? Hvað? Hvað meinar þið? Bara, hvort þú sért laus í kvöld. Laus? Hvað? Ég meina,
Ég ekki að gera þið sérstæð, sko, en... Hvað? Nei, ég bara, þú veist, ég var að spá í hvort að við getum kannski fengið okkur kaffi eða farið í bíó saman eða eitthvað. Á hvaða mynd þá? Bara einhverja hasamynd svona. Ég nú ekkert fyrir hasamyndir, sko. Er það ekki? Nei, ég meina fyrir rómantíska myndir, svona þokkalega gamanmyndir. Já, við getum alveg farið á eitthvað svoleiðis. Ekki bara skella okkur. Já, maður veit kannski bara að skella sér. Er það ekki? Jú, hvað? Á ég þá ekki bara ná í þig eða hvað áttu heima? Það er maður í Stórholti núna 8. Já, ég hlýtti að hafa það á síðustu dropunum. Já. Heyrðu, helvíti maður, anskotast, þú ert að dæla á fullan tank maður. Nei, helvítis maður. Heyrðu, ég á bara þennan 1000 kall. Já, ég meina, það var ekki þér að kenna, þetta var mér að kenna á. Er nú reynd að tekið af kaupinu mínu en? Æ, það var nú leiðilegt. Já. Svona getur náttúrulega alltaf komið fyrir, sko. Já, heyrðu, helvíti maður. Heyrðu, ég bara, heyrðu þér? Hvað, kemur þá 9 leitið eða? Heyrðu. Kannski næsta lífi, aumingi. Heyrðu, hvað? Homma djöfull á það! Hommi! Hommi! Góða kvöldið, get ég aðstoðað? Nó, þú ert svona dónalegur. Býttu, hvað áttu við? Ég kem frá plánetunni Sardón og þar þýðir að aðstoða sem og að gubba. Þannig að þú varst í rauninni að segja, má ég gubba á þig? Já, fyrirgeðu. Nó, þú heldur áfram dónaskapnum. Býttu? Veistu ekki að fyrirgefðu þýðir þú ert fíbl á sardónísku? Þú ert fíbl? Já, þakka þér fyrir. Gott ráð, ef mann er kalt á kvöldin og þarf að skríða undir kalda sængina, þá fær maður sér dagblað, dregur eina síðu út úr dagblaðinu, krumpar hana saman og býr til kúlu. Síðan kveikir maður í kúlunni, stingur henni undir sængina og þá ætti mann að hlýna fljótlega. Gjöra svo vel að hætta þessu, Magnús. Fær maður engan svefnfrið í þetta. Hún byrjaði. Já, komið sæl. Við erum hérna, en við erum kannski ekki alveg hérna núna. Því að við vorum teknir upp fyrir 4 mánuðum síðan. Já. Og málið er sko að það sem þið eru að horfa á núna, það eru þið í rauninni að horfa á fyrir 4 mánuðum. En við nefnilega skulum horfa á upptöku af því þegar þetta var tekið upp fyrir 4 mánuðum síðan. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Við erum hérna í beinni upptöku á efni sem að verður sýnt eftir svona cirka 4 mánuði og þá eru forvitnilegt að sjá hvernig til hefur tekist. Takk fyrir. Góðan daginn, Magnús. Já, góðan daginn. Hvað ertu með undir hendinni? Þetta er sængi mín sko, ég kom með hana til að gera við hana sko, hún bilaði í nótt. Svo kalt inni sko, ofninn sko. Já. Herru, ég vil ekki vera truflaður. Bara taktu skilaboð. Ok. Sæl. Hjálp!
hvað er að? Eiríkur, þú kallar á hjálp. Já, sængin réðst á mig, sko. Ég trúi þess ekki! Þú ætlar ekki að hætta! Ef þessu heldur áfram, þá endar þú í ruslagámi! Gummi er bara að byrja að vinna aftur. Ég vissi að hann myndi segja þetta. Hvað meinar þú? Svo fyrirsjáanlegur. Maður veit alltaf hvað þú ert að fara að segja og hverju þú svarar. Þú tekur því svo útreiknanlegur. Já, einmitt. Segja ekki neitt. Fara í höfnun. Vera sár. Ég meina, ég geti alltaf verið að tala við sjálfa mig. Ég myndi koma sjálfum mér óvart en þú. Ég meina, nú er til dæmis alveg vissum að þú segir sorry. Sorry, ég meina. Einmitt, sagði ég ekki. Gogguligú. Er til eitthvað glísukendara? Ég meina, típist, nú ætlaðu að vera að finna eitthvað frumlegt til að segja. Og hvað kemur nema? Geggileg. Ertu leiðilegur? Nei, þú ert ekki leiðilegur. Þú ert leiðilegur. Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Þessu bjóst ég ekki við þér. Sagði ég eitthvað nýtt? Sagði ég eitthvað nýtt? Varst að klúra þessu? Ástæðan fyrir því að ég tek þátt í þessum fóstbræðra þætti er sú að mér finnst ég bara hafa fullkomlega rétt á því. Takk fyrir. Heyriði, hann pabbi ætlar að koma að vera hjá okkur yfir helgina. Ég trúi því ekki. Hann er svo leiðilegur. Já, þar er ég sammála þér. Ég veit. En hann er nú einu sinni pabbi minn. Já, ég skil það er skammaður. Hvenær kemur hann? Hann ætti nú bara að vera að koma. Guð minn góður, Helga, þú fer til dyra. Já, ska. Hvernig er það eiginlega? Er það ekki móðins lengur að hafa nafnspjald á hurðinni hjá sér? Það var sko ekki ykkar að þakka að ég fann þetta. Ég þekkti þetta bara vegna þess að þetta er eina húsið hér í götunni þar sem ekki er búið að sópa gangstéttina. Það var svona ykkar stíl. Svona komdu nú inn, pabbi minn. Áttu ekki sóp? Jú. Já, er ég þá ekki að sópa þetta? Nei, pabbi minn, viltu ekki bara koma inn og taka að þér, svo sópuðu bara á morgun. Á morgun? Á morgun, segi sá. Lati, pabbi minn. Sá lati, já. Viltu ekki bara koma inn og taka að þér, pabbi minn? Nei! Ég ætla að vera í frakkanum. Það er alltaf svo mikil dragsúgur hérna hjá þér. Ég vil ekki að það slá eða mér. Já, hvað sagður? Af hverju ert þú ekki að vinna? Er búið að reka þinn? Nei, ég var bara í hádegisliði. Já. Að éta? Það er það sem þeir geta. En að vinna? Nei, það er nú eitthvað minna. Segðu halló við afa. Halló, afi. Já, halló! Ert þú strákur eða stelpa? Ég er strákur. Já. Og af hverju þá svona síðarður? Nennir mamma þín ekki að klippa þig? Sittast og fara að borða, pabbi minn. Hvað er þetta? Hundamatur? Nei, þetta er spagetti. Spagetti! Það þykir ekki ástæða til þess að auðvelda aðgang að slíkum stofnunum fyrir öryrkja og ellilífeyrisþega. Ég tek því svona upp brauðleif úr hillu og spurði ósköpsakleysislega: er þetta nýtt brauð? Hvernig á aldraður einstaklingur að komast út úr bíl á bílastæði sem er ekki meira en 2 metrar? Það sama svo það sé einhver unglingur sem er að vinna í apóteki og veit ekki hvort að brauðið er nýtt. Ég sagði, veistu ekki hvort að það er nýtt? Og hvað veistu þá? Spurði ég. Þá fór hún öll undan í flæmingi. Ég spurði nú bara sín svona: viltu frekar að ég tali við borgarverkfræðing sem að fyrir helvita maður sér að er allt of lítið fyrir öryrkja og aldrað fólk sem ástæðir síðan að búa í þessum húsum? Hvaða viðbjóður er þetta? Þetta er nú bara kaffi, pabbi minn.
kaffi. Nei, nú er ég alveg búinn að fá nóg. Þú kemur hérna og forsmáir allt sem þér er boðið og ert bara með frekju og dónaskap. Helga, passa að hann lemji mig ekki. Svona kónar eru til alls líklegir. Hann var nú bara að tala við þig, pabbi minn. Hann var með morðhótanir. Og ef ég væri aðeins yngri, þá myndi ég böggla honum saman og fleyja honum út eins og hundi. En svona er nú fyrir mér komið. Að get ekki komið í heimsókn til dóttur minnar. Á þess að vera hótað limlestingum og dauða. Svona, pabbi minn. Æ, Gísli minn, hlauptu nú upp að leika þér. Viltu ekki bara koma inn í eldhús og fá piparkökur? Jú, elskan mín. Ha? Þú veist hvað honum pappa þykir nú góðar piparkökur. Svona, pabbi minn. Bakaðu þetta sjálf, elskan mín? Nei, ég keypti nú bara út í búð. Ertu að reyna að eitra fyrir mér? Nei, pabbi minn. Jæja, ekki þannig. Jæja, það var eins gott að ég tók með mér vodka-lögg hérna. Hanna, taktu nú glas fyrir mig og hafðu það nú hreint. Gjörðu svo vel, pabbi minn. Já, elskan mín. Já, elskan. Lítinn hlaut ég yndisarð af akri mennta og lista. En sáðfall mér í svefni varð á sumardaginn fyrsta. Kanntu þetta? Eitthvað er lítið hlaut ég. Blessu sértu sveitin mín, sumar vetur ár og daga. Það gengur ekki, hann getur ekki verið hérna yfir alla helgina. Já, ég get ekki rekið hann út. Þá förum við bara á hótelið eitthvað með strákinn. Þá getur hann verið hérna. Ég bara þoli ekki við hérna lengur. Nei, ekki ég heldur, sko. Hvað er þetta? Það er snábað þetta þessi. Ég kemur þessi. Þessi er minn bíl. Pabbi minn. Pabbi minn. Hvað? Pabbi minn. Það kom dálítið upp á og við verðum eiginlega að fara út úr bænum yfir helgina. Nú, já. Já, en þér er guð velkomið að vera hérna á meðan. Já, ég ætti nú að geta fundið mér eitthvað til dundurs hérna. Til dæmis að sópa stéttina. Og ég er náttúrulega allt í niðurníslu. Þetta þá blessaði pabbi minn. Það er nóg að mati í skápnum. Já, hafðu ekki áhyggjur af mér. Verið blessuð. Já, blessaður. Ég var ekki að tala við þig. Já, sælvinnan, heiti ég. Já, heyrðu, leiðin er greið. Þau eru farin og við höfum húsið út af fyrir okkur. Já, þú kemur. Já, bless. En Knútur, hvað segir þú gott? Já, ég get eiginlega ekkert sagt. Því að mér er svona skeytt inn á myndina hjá þér. Ég tek inn svona sér. Og við höfum í rauninni aldrei hist, en ég hef nú heyrt margt óskaplega gott um þig. Já, þakka þér fyrir, Knútur. Og sjálfur er ég nú var í útlöndum núna. Það er að segja að það var ekki fullbókað í vélina. En það er nú önnur saga. En nú skulum við
hugsa okkur að einhver sé að taka þetta upp núna á vídeótæki sitt og við skulum sjá hvernig sú upptaka heppnast. Það er að segja, við skulum horfa á upptökuna sem verið að taka upp núna eftir svona 6 mánuði, eða svona ímyndum okkur hvernig þessi upptaka verður eftir 6 mánuði. Gjörðu svo vel. Jæja, það sem þú ert að horfa núna er ekki bein útsending, heldur vídeóupptaka. Og þannig að við vitum í rauninni nákvæmlega ekki neitt hvað við erum að gera núna. Við getum þess vegna verið dauðir, eða ég veit ekki með Knút, ég hef aldrei hitt hann, þekki hann ekki neitt. Það eru til margar leiðir til þess að kynnast fólki, bæði lífs og liðnu. Og ég, fyrir mitt leyti, geng alltaf með úttroðið veskið af myndum af dánu fólki. Þannig að þegar ég dey og kemst vonandi til himna, kem þangað kannski svolítið óöruggur, óframfærinn, þá get ég gengið upp að einhverjum og sagt: Hei, ég er með mynd af þér í veskinu mínu. Þar er strax búinn að brjóta ísinn og eignast nýjan vin, sem að þar er ekki dáinn. Ekki amalega ammælisgjöf það. Handklæði dauðans. Helga mín, tókstu nokkuð handklæði sem var þarna á borðinu? Helga mín! Helga! Helga mín, er enginn þarna? Helga mín, hvar er handklæðið? Helga mín! Helga! Handklæði dauðans. Góðan daginn. Góðan daginn. Og afsakið ónægið. Já, allt í lagi. Við erum að safna undirskriftum. Já, og? Já, og bara við erum að safna undirskriftum. Já, ég veit það. Og fyrir hvað? Bara við erum að safna undirskriftum. Nú. Safna undirskriftum? Já, ég og vinur minn, hann Doddi hérna, vinur minn. Væri þú nokkuð til í að skrifa undir? Ég hef ekki eiginlega, Væri þú nokkuð til í það? Já, ætli það ekki. Þakka þér fyrir. Þakka þér kærlega fyrir. Veistu það, og svo erum við líka að safna svona stefjum og lögum sem fólk kann úr æsku sinni. Væri þú til í að syngja eitthvað svona sem mamma þín söng fyrir þig þegar þú varst lítill? Eitthvað svona þjóðlegt og hlýlegt hérna? Hvað er þetta? Ég veit ekki. Bara eitthvað svona hlýlegt sem þú manst úr æsku þinni. Sigga litla systir mín situr út í götu, er að mjólka á nasíli og litla. Þakka þér kærlega fyrir. Sömuleiðis. Þetta mun gleðja hann Dodda vinn minn hérna. Jæja. Hann Doddi hérna, hann er svo einmana og hann er svo lítill í sér og þunglyndur. Væri þú til í að segja eitthvað fallegt við hann? Já. Bara eitthvað fallegt og hlýlegt, eitthvað sem myndi styrkja hann. Væri þú til í það? Það myndi þýða óskaplega mikið fyrir hann. Doddi minn! Stattu þig, strákur. Framtíðin er björt. Þakka þér kærlega fyrir. Já. Þetta blæti okkur. Jú.
Takk. Sæll, ert þú Helgi? Já, rétt er það. Já, komdu blessaður. Ég Dagný, móðir hans Óla. Nú ertu móðir hans Óla? Nei, hvernig læt ég? Ég ekkert móðir hans. Ég konan hans. Eddufelli, númer 5, þú vilti vera svo vel. Hallgrímskirkja? Nei, Eddufellið. Ertu að kalla mig fíbl? Nei, það er Eddufell, númer 5, það er í Breiðholtinu. Það varði mig ekkert. Það má vera í anskota. Þetta er allt innbyggt í bílana og... Burt með ykkur, snáða það út. Já, snáða það út, mannaðinni. Tjuss! Hóla! Rotta í bílinn. Í mínum húsum. Leigubílstjóri dauðans. Glæpamenn! Já, glæpamenn! Hérna, er ekki allt leið? Snáðu hérna bara. Viltu passa? Snáðu hérna, láttu Passa þig maður! Hann er blindur. Halló? Ég er á leiðin upp í Breiðholt ef þú vilti vera svo góður. Ha? Viðbjóður? Hann er heyrnarlaus. Það er alveg heina líf. Ég tek ekki við neinum skipuna frá leyniþjónustunni. Heyrðu, sko, við erum á leiðinni vestur í bæ. Og situr þú hér? Á nýjum skóm. Jæja, við þykir þú heldur helli heitur. Hórkelling! Nóðu. Já, nægísa mín, já. Hann er snar geðveikur. Halló? Hlusta á yfir þér. Halló, ég... Fuglager í bílnum mínum. Ég sagði við minn Guð á mínum degi að ég kæmi í hreinum nærfötum, hreinum sokkum, nýstraujaðri kyrtu og dressuðum buxum. Og ég mun segja við minn Guð. Snáðu þetta. Snáðu, svona. Halló, ertu sofnaður? Viltu passa? Viltu þú ert að keyra á? Hann er leigubílstjóri dauðans. Já, takk fyrir. Já, nú þurfum við að fara að hætta þessu og já, við erum nú eiginlega löngu hættir þessu. Búin að fá borgað fyrir þetta og allt og erum eitthvað að gera eitthvað annað núna. Við vitum það ekki, hvað við erum að gera núna. En við sjáumst aftur þegar þetta verður endurtekið aftur. En í rauninni er verið að endurtaka þetta núna. Já, þú ert ekki hérna núna. Já, komið þið sæl. Brjálað partí hérna hjá okkur. Þú sjáið. Bara allt að verða vitlaust. Partí! Já. Hefur við ekki að fara eitthvað eftir og finna góðan kaffistað? Maður verður ekki að stoppa. Eftir erfiðanum í dag, þá er gott að fara á einhvern kaffistað hann. Sitja bara landur á nót og dæma kaffi. Júvita bara orðið. Kaffi. Erum við að vera á svona kaffistað? Hálf 3. Þú veist á mjög svona kaffitens. Gæti ég fengið meira kaffi? Júvita. Rosalega. Pabbi sefur hérna í næsta herbergi. Bara einhvern veginn nötrar allur. Sefur pabbi hérna í næsta herbergi?
Verðum að hvísla. Verðum að hvísla. Vá, alltaf endar allt svo. Gæti ég nokkuð? Það var svo rosalega sensar. Pappa Sef. Sem allir